the Labour Party has taken us to court, the Gauteng High Court challenging the deadline tomorrow. Iqela elitsha lezopolitiko iLabour Party lixhaswa imanyano yabasebenzi AMKU limangalela iIEC lifuna kolulu umda ngomso wokungenisa uluhlu lwabagqatswa. Abahlali baseKhathkhathi eMpuma Koloni bathi ukungabikho kwamaziko enkonzo zentlalo ngundoqo njengesasa kuyenza nzima impilo. Molweni emakhaya khongozelana uvimba ngokuhlwanje. Iqela elitsha lezopolitiko iLabour Party eliphantsi kwemanyano yabasebenzi AMKU limangalela ikomishoni ezimeleyo yonyulo enkundleni licela umngeni umda wentsimbi yesihlanu emalanga ngomso wokuba amaqela afake uluhlu lwabagqatswa imali yokungenela unyulo kunye nemityikityo yabaxhasi. Iposta kaMnumzana Musimayimane lelinye lamaqela sele ehlangabezene nomda osekiweyo ngokuphathelene nemfuno zokungenela unyulo. Njengoko kusiso kungaliyo nomde weIEC wokuba amaqela angenise uluhlu lwabagqatswa, le komishoni izimeleyo yonyulo ijongene nokumangalelwa enkundleni. Umbutho omtsha wezopolitiko iLabour Party oxhaswa yiAMKU ufuna wolulwe lo mda. Everybody has to comply with the deadline. Of course, the Labour Party has taken us to court, the Gauteng High Court challenging the deadline tomorrow. Ikhwahla koligqatswa iANC exhuzula imigaqo yolawulo susela ngo-1994. Ithi kulungela ukufaka uluhlu lwabagqatswa bayo ithintela kwehla ngo-2021 apho yaphantsi yawuphosa umda wabagqatswa koomasipala abangama-30. All that we need to do now is to deposit that to the IEC and go and canvass, because anything that does not take us to the voters, all those names will not actually go to Parliament. We need to go and canvass and make sure that the ANC win decisively. EFF ebibambe inkomfa yoluhlu lwabagqatswa kwenyanga ephelileyo, inkokeli yayo Julius Malema ithi abagqatswa kufuneka babe nemfundo enomsila kwaye i-40% yabo ibe lulutsha ukuze i-50% yaba bagqatswa ibe ngabasetyhini. Ukanti amanye amaqela sele elungenisile uluhlu lwabagqatswa, lo gama amanye sithi aza kuba nako ukungenisa oluhlu ungekafiki umda xa lisiya kunina ngomso. BOSA in 2024 will be on all national ballots, including the South African one. We are ready to submit, and we will submit in time. Most of our lists have already been uploaded on the IEC's candidate nomination system. Action SA has concluded all of its filings with the IEC that will ensure that the party is on every ballot paper for all South Africans across all 9 provinces. We finalised our candidate lists both for the National Assembly as well as all 9 provincial legislatures. Le nkqubo ye-IEC igxekiwe kwezinye iinkalo de iqela elinjenge-Change Starts Now lakhalala laphuma koligqatso lisithi kunzima ukuzalisekisa inani labantu amabatyikitye inkxaso. Emva komda wangomso i-IEC izakwazisa amaqela ezopolitiko apho asilele khona ukuthobela imigqaliselo makhwini balawo amawalungiso lingekatshone lo mhla wama-20 kule nyanga. Umongameli Cyril Ramaphosa uye wahlangatyezwa ziingxaki zobonelelo lwamanzi neengxaki zeziseko ezingundoqo kwisithili sasenkangala eMpumalanga apho bekubanjwe imbizo yobongameli ye-12. Abahlali basemalahleni nabo bakhale ngemeko yolawulo nokunqongophala kwamathuba emisebenzi kule ndawo nangweni nemigodi eli-18. uRamaphosa uqinisekise uluntu ukuba kukho umsebenzi owenziwayo ukusombulula ezi ngxaki. Abo bagrogrisa ngemfazwe yabahlali kwanokudungadunga uzinzo ukuba iMK Party ayikho kuxwebhu lovoto kolunyulo luzayo baya kuphendula emapoliseni. OkaRamaphosa uthi abemi boMzantsi Afrika kufuneka babalumkele abantu abangawuhloniphiyo umthetho. Ezinye iinkokheli zeMK Party zigrogrise ngobundlobongela ukuba iqela labo alikho kuxwebhu lovoto kolunyulo luzayo ngenxa yembambano yenkundla phakathi kweli qela kunye ne-ANC. We've been hearing that, and I just want to make it very clear to anyone who is threatening any form of unrest, they will be followed up and they will be arrested. Those are people who belong in jail. Those are people who are the enemies of our democracy.
Kumba wonikezelo lwenkonzo abahlali besithili somasipala waseNkangala bakhalaza ngamanzi besithi bajamelene nomngeni onzima wamanzi. Izakhiwo ezisiseko zonakele kodwa isebe lezamanzi nogutyulo lithi lichitha iibhiliyoni zeerandi ukuzisa amanzi ebantwini. Water is a challenge in many parts of our country. In a number of parts because of infrastructure, aging infrastructure, in other parts because of shortage. We are a water scarce country. Gauteng, as it is now, with 15 million people, we're running out of water. But it's not like we're not doing anything. We're going to be getting more and more capacity of water. Isithili iNkangala siphakathi kwezo zichaphazeleke kanabomi imingeni yamanzi. Abahlali bathi bachitha iveki bengenawo amanzi ngenxa yezakhiwo ezisiseko ezonakaleyo. Umongameli Ramaphosa uziqamangele ngokusombulula umbhodamo wamanzi kule ngingqi. Inkokheli ze-ANC ezichaphazeleke zafunyaniswa zinetyala lorhwaphilizo azinakufakwa kuluhlu labagqatswa abalombutho. Oku ngokutsho kanondyebo lombutho uGqirha Gwen Ramokgopa nobenodliwano-ndlebeni SABC. Esondlala umqulu wezithembiso wombutho Ramokgopa uthena kubeni i-ANC ijamelene nemingeni kodwa ibutshintshile ubomi babemi boMzantsi Afrika. Ukwamemelela icandelo labucala lincedisane norhulumente ukudala amathuba engqesho. Kule minyaka imbalwa egqithileyo, umbutho olawulayo ujamelene nenhlaninge yemingeni ekhokhelele kwizikhalo zabaninzi. Bahambi bakholelwa ukuba akukho qela liza kuphumelela gqathu kolunyulo luzayo. Edlimbadu nejelo le-SABC, unondyebo we-ANC, uthi nakubeni umbutho olawulayo urhanqwe yimingeni wenze lukhulu ukuguqula impilo zabantu. If we think of 1994, only 8 million South Africans were in employment. And today, more than 16.7 million. So it has doubled. Ramokgopa uvumile ukuba urhwaphilizo phakathi kumbutho lubangele uluntu lwaphulukana nokuthemba. Uthi kodwa bengumbutho bathathe amanyathelo uqubisana nalo. Taken painful decisions, including terminating the term of one of our presidents before time and putting aside even one of our SGs on a step-aside policy. Ramokgopa uthi abo bathe gapho kurhwaphilizo abazukulenza ixesha kuluhlu lwabagqatswa phambi konyulo. Those who have been found guilty as stipulated, those who have had to step aside will not qualify to be on our list. Ukwathi ukusekwa kweqela elitsha umkhonto wesizwe akubalalisi buhlayo. It caused a little bit of confusion as to exactly what it is, because the messages initially were that this we are doing to save the ANC. Nanjengoko kugalelekile umhla wonyulo, uluhlu lwabagqatswa be-ANC lulindwe ngabomvu ngakumbi ikomishoni ngokuziphatha yandulula ngelithi bangakhe baqukwe abankone lorhwaphilizo. Ngamalungu angama-90 we-ANC abandakanywa kwingxelo yekomishoni kaZondo. Abahlali baseCathcart kumasipala wasekuhlaleni amahlathi eMpuma Koloni bathi ungabikho kwenkonzo ezingundoqo zoluntu ezifana noSASSA kule dolophu incinci kungumqobo ingakumbi kwabasweli ngqesho. Iofisi kaSASSA kule dolophu yavalwa ngo-2009 nokunyanzelisa abahlali ukuba bahamba umgama ongaphaya kwe-40 kilometers ukuya kwiiofisi ezikufuphi ezisestatarem okanye ezisekomani. 15 yavalwa le ofisi. Oku kusemva kokuba amanani abantu abasebenzisa inkonzo zikaSASSA ebonakalisa ngonyuki. Abahlali balengingqi bathi zange baxelelwe ngokuvalwa kwale ofisi kwaye bathi bahamba imigama emide besebenzisa imali abangenayo ukufikelela kwiiofisi zikaSASSA ezikufuphi. Ndixhomekeke kwi-grant yabantwana andiphangeli. Then xa ndinengxaki endinayo malunga noSASSA funeka ndikhwele ndiye ngapha eCumakala. Inkokheli zokuhlala zithi izakhiwo ezazisetyenziselwa inkonzo zikaSASSA azisasetyenziswa. Sinazo izakhiwo ezingabhatalwayo abangenazibhatala bebefanele uba basebenzela kuzo kodwa ngoku bafika ngolosibini xa bethanda bangafiki abahlali bafumbe apha ngaphandle. USASSA ephondweni uthi ngenxa yokuba sezantsi komyinge wabahlali abasebenzisa ezinkonzo lengingqi ayikulungelanga ukuba neofisi evula iveki yonke. Xa sijonga si-assessa si-analyzer imeko ye-Cathcart local office safumanisa into yobana no man
yona yenze applications as far less than umnyinge lo sinawo kangubana ufumanisa bana per day baphela benze applications ezi-5 and uyawukhumbula ke into bana sasinamagosa ayi-8 awayiqeshiwe eCathcart local office so ufumanisa bana amaninzi ahleli nje engasebenzi ngoba akho bantu bazayo ukuzokwenza applications yenzeka loo nto on a daily basis. Abahlali bale dolophana bayabongoza ukuba basebenzise iofisi yenkonzo yangoLwesibini okanye basebenzise ubuxhakaxhaka bale mihla ukubhalisela inkonzo zika-SASSA abazidingayo. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eKatkade eMpuma Koloni. Ngoku masichaphule izimvo zabantu ngeli nqaku. Bekungangcono uba urhulumente unozama i-mobile offices like Home Affairs nezinye department ezine-mobile offices zihambe ziye ebantwini ziye kwezi ndawo zingenazo office. Wayethe urhulumente inkonzo mazisondezwe ebantwini. Kuloko bekumele kanti i-post office iyahamba iye ebantwini iyobanika imali zabo. Ndicinga fanele into efuneka yenziwe ngurhulumente okanye kusasa ukwenza uba anze ii-ofisi zethutyana abantu bangachithi imali yabo baye kude. Yimeko ebuhlungu kakhulu lena ngoba kaloku aba bantu bapeya le granti kaSASSA ngabantu abangathathi ntweni. Kunzima kakhulu kwizakhamizi zalapha eKatikati eMpuma Koloni ungabi nalo ihhovisi lakaSASSA ngoba abantu abaningi bathembele kuyona le mali yakaSASSA. Kumele uhulumeni abazame le hhovisi eluma hamba nendwane. Aba bantu baphaphambili bayathanda xa bethatha izigqibo bazithathe bebodwa pha bengekayi pha ezilalini bayoyibona imeko uba injani. Hlalelweni abantu bengakhelwa i-office lakaSASSA ngaphela kubalulekile kakhulu ukuthi abantu bakwazi ukuthola imali zabo bangathi bethola imali zabo phinda futhi bangconzula kuyona le mali encane ukuthi bakwazi ukuthi bagibele baye ema-office. Ngiyabongoza kwabasemagunyeni noko babangenelele bancede abo bahlali khona ukuze noko le mali ingapheleli endleleni. Xa bezihamba imigama emide imali yabo masibayibhatala lapha endleleni ayikho loo nto leyo. Urhulumente makavule isebe phaya. Urhulumente befanele uba ayitshintshe le mali yesibonelelo izongena ezivenkileni khona ukuze abantu abadala bengazuma imigca emide. Ezi zizimvo zababukeli SABC ayinakuthwaliswa uxanduva ngazo. Ukwayimbo loonoteksi kwiindawo ezininzi kwiMpumalanga lushiya abakhweli bembanguza. Olu kwayimbo luvuswe yinto abanini ziteksi abatyhola ukuba impatho gadalala yamagosa omthetho ngakoonoteksi eBedford View izolo. Iiteksi ziseza kunqunyanyiswa de ingxoxo phakathi korhulumente nemibutho eyahlukeneyo yeteksi zifikelele kwisivumelwano. Inzima kakhulu ngoba yabona nokuvuka ekseni ukuba kube ingxaki namhlanje ukuze siyofika emsebenzini. Engathi bangafikelela kusisombululo esikhona ngoba nathi siyazi imbangi yaso ukuthi intoni. Sibone nje ekseni nje xa sifika apha eJimmiston sisiya emsebenzini amateksi engekho. Enye into esenza ukuthi sixake kangaka ukuthi ama-Uber nawo akhuphukile ama-price wakhona, so sinaleyo nkinga nje sibhekene nayo njengamanje. Kodwa siyafisa ukuthi ngathi ngaba nesisombululo ngoba ne-traffic endleleni nasekuseni noma semsebenzini sihambe kabuhlungu. Sizama wona amaveni ngokuthi asina chance ukuthi singenza kanjani ngoba i-strike esingahlelekanga nabelungu ngeke basibhadara for ukuthi si-absent emsebenzini. Siphele le strike man namateksi kube normal cause siyabhala thina manje and sifunde ethembisa ukusuka e4 slow uyethembisa like expensive ne Uber ekseni nje size ngama-Uber sibhadala ama-500 yo nje ngathi ngama yonke lento shoma yasilimaza. Abanye babafundi bedyunivesithi Solplaatje eKimberley eMntla-Mpuma batyhole le dyunivesithi ngokuthatha ixesha elide ukubhatala izibonelelo zabo zika-NSFAS. Abafundi bangene kuqhankqalazo bememelela ukuba abakulawulo lwedyunivesithi bathabathela ingqalelo ukubhatala izibonelelo yaye balungisa iimeko ezityholwa ngokuba maxongo zeendawo zokuhlala zabafundi. Kumyinge ongama-60% wepesenti wabafundi kule dyunivesithi oxhomekeke ku-NSFAS. Abafundi bedyunivesithi Solplaatje bathabathele izikhalazo zabo kwabakulawulo baqhankqalazela ukukhatywa linxele likakhethekile ukungabi nazibonelelo zeencwadi kanye neemeko ezingaginyisi mathe kwaphela kwiindawo zokuhlala.
The students don't have food, they didn't receive allowances, but yet they're expected to attend classes. It's test week now, and they're expected to produce good results. However, they do not have funding, they do not have food. There are no Wi-Fi's. The accommodation itself, it doesn't even reach the normal standard of the NSFAS. But we ask ourselves as student leaders that how has that accommodation been accredited? When we have to receive our allowances, we have to come and strike and all these things. Currently, as we are speaking, I don't have accommodation. uvutsilo Pamal ngumfundi wolwazi kwezonxibelelwano ngobuxhakaxhaka belixesha kunyaka wakhe wesithathu uthi ungomnye osajonge enkalweni elindele isibonelelo sika NSFAS. I came here na 15th of February. Now it's what? 6th of March. I still haven't got my allowances. Where am I going to get the money to buy food, buy stationery? It's very, very frustrating. Le university imile kwelokuba inkqubo yokubhatala izibonelelo icwangcisiwe yaye yaqhuba nto nje iza kuzivala mba iindlebe zayo kubafundi abathe banqanyulwa ekuzifumaneni izibonelelo. Only qualifying students will receive allowances. We are not going to reward students for failure, and I'm very clear on that. Our responsibility as a university is to accredit the residents according to the criteria and the norms and standards which are aligned to the DED norms and standard. And when we accredited these residences, they met all those requirements. I-University Solplaji ithi ngabafundi abangama-2,000 abasele bezifumene izibonelelo zabo ukanti abanye baza kuzifumana ngomso ngoLwesihlanu. Amapolisa eNtshona Koloni athi nabani na ophazamisa uphando malunga noJocelyn Smith uyakujongana nengalo yomthetho. Okusemva kokuba kubanjwe umama wakhe uKelly Smith isithandwa sakhe uJaquina Police nabanye ababini bonke bavele ngokufutshane kwinkundla kamantyi yaseFredenburg eNtshona Koloni. Ukanti kwelinye icala usapho namapolisa aseMpumalanga babongoza uluntu ukuba luncedise ekufumaneni uNelisiwe Makama waseSkumansdal eNkomazi owaduka ngomhla wama-20 kuJanuwari. Bekugcwele kuthe qhu kwinkundla ukunyamalala kukaJocelyn Smith kunika umdla omkhulu kwilizwe liphela. Umama wakhe uKelly Smith uphakathi kwabane abatyholwayo ngelixa ukubanjwa kwabo kuchazwe njengenyathelo elifanelekileyo. Amapolisa athi eyona njongo yawo kukufumana umntwana. At this stage we do not have a child. Our ultimate goal is to find the child so that a closure can be done. Abantwana bakulo Jocelyn kuqinisekisiwe ukuba nabo bayakhathalelwa. There are other 2 siblings which now they are under the Department of Social Development. They are with the families, but the social development is taking care of that. Alo eMpumalanga uNelisiwe bekulindeleke ukuba adibane noyise emalelane ngale mina nyamalala ngayo owayemthembise ngokumthengela izihlangu zesikolo kodwa ngelishwa abadibana. Kamnandi mawethu. Mawethu ngicela sikhongozele naluqikelelo lwemozulu ngokuhlanje ngu-60% wamathuba emvula olindelekileyo qala phaya eLimpopo kwehlela eGauteng eMpumalanga kuya kuthi phaya KwaZulu Natal kanti ke lithe rholele ngamafu ubukhulu becala kwimimandla esempuma kwimimandla sentshona sawubona kaloku la msingo moya obandayo ochwechula umzantsi ntshona welizwe kanti ke phambi kwawo lithe ke rholele ngamafu izulu ngomso ke mbukeli sawubona la msingo moya obandayo uyishiya indawo xana naze pha kwimimandla esempuma ushiya ke zantshizane ezithe phaya eNtshona Koloni kanti ke kumimandla esempuma sabona bukhona la 30% wamathuba emvula olindelekileyo kwindawo zikumntla-mpuma welizwe kuquka ke elaphondo laseGauteng ngokunjalo nasepulukwane kwehlela pha kwindawo zikumantla waKwaZulu Natal kanti ke mbukeli uyabongozwa into baqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya eNorthwest kwehlela pha eGauteng ngokunjalo naphaya KwaZulu Natal kanti ke ngomso mbukeli uyabongozwa into baqaphele naze indudumo ezimandla zilindelekile phaya laseLimpopo ngokunjalo nemozulu eyomileyo nefudumeleyo nenokudala kaloku imililo yamadlelo pha kwelaphondo lase-Northern Cape. Masijonge into bawona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihlizulu amaqondo abetha phaya ko-18 eKapa Lodumo 10 eCalvin yazaphinda thathise ngo-18 phaya e-Uppington. Ukuba ke wena mbukeli usempuma Koloni lindela mozulu efudumeleyo phaya eMonti ngokunjalo naseMthatha ayithathisa amaqondo ngo-22 phaya eThekwini ngelixa phaya eBethlehem silindele u-12
12 kuba ke wena usapitoli lindela u18 zaphinda thathisa amaqondo kufudumale ngo24 phaya eliphalale xa sijonga ngomsombukeli ndingatsho ndithi lihlezulu eKapa lodumo ngo26 aphinda thathisa amaqondo ngamashumi-30 eFredendal ngokunjalo naseSpringbok kuyatshisa ngo36 eUppington kanti ke phaya eMpuma Koloni nakhona amaqondo abetha ngaphaya kwamashumi-30 kwiindawo ezininzi 29 omhle phaya eMakhanda ngokunjalo naseMonti. Kamnandi mawethu.